Acha, bisi brum brum no Molsom dophano rwgwi Molsom dophani kaisa Sengkrak festival, hai de, Sengkrak mela, na, mane Molsom ni to Sengkrak mwtai, hai de. Omo hai kheno thangnai bisio palaijagwi phaio, mela khlaijak phaio festival. Taklai bo hai hai wngnai, hai na? Bo thaio wngnai, tei bo tarik rok wngnai, bo khe khlai di lukurokno. Oh, hambai, Swrangchati channel bai Kirti TV no. Abo wngkhe no chwng siri siti chwngno o Sengkrak festival hwnmani, Sengkrak mela hwnmani no chwng khai tongo. Tei semo bo khaijak, wngkhe taklai bo khainai je chwng thwiya sakno chwng ma khainai abo. Khe hai wngkhe no chwng o jaga no khaio. Age wngkhe chwng chini Molsom kok bai sao Khopui. Tei Khopui no wngkhe no oro para bumung, asol para bumung wngkhe no Monithang, Monithang para. Aro no chwng khaio. Hwnkhe tarik wngkhe no January 28, 29, hwnkhe bangla wngkhe no 14, 15 Mago, haikhe chwng bisi brwngno chwng khaio. Haini bagwi tini joto village level ni chaudhary rok bai, hwnkhe DC meeting oro chwng khaijak kha, oro chini bwskang 28, 29 o chwng bahai khe mela mwchang rwnai, bahai khe khainai hinwi chwng oro kok chaplai kha. Haini bagwi no joto borokno no ang koijago 28, 29 January o, o mela o phaiwi mwchang rw phai di hinwi ang koijago Molsom dopha torop. January talo 28 tarik to 29 tarik, na? Oh. O dui din ni bisingo no. Ekhane na? Ke mela le full nai de na half nai? Mela hwnkhe no chwng full no khaio. Tei hor aila hwnkhe no 29 wngnai, abo dino hwnkhe no chwng mwtai o puja rwnai. Je mwtai no khulumwi thangnai hwnkhe thangbai, tongwi khulumwi thangbaio. Baksa to khulumyagwi bo thangbaio, hai ta. Hwnkhe aroni chief guest rok le sabo tong? Abo chief guest ni bagwi le tini chwng decision naiya kho. Hwnkhe no bosor borok no chwng joto dopha no no chwng 19 ta jati tongo, botorok no no chwng invite khaio. Hwnkhe chini ta state o chaloknai montri rok, MLA rok, tei oro ADC ni bo jotono no chwng kobogo. Bo taklai bo, bo taklai bahai bo wngnai, mai sano chwng koboknai himale bo chwng decision naiya kho, chwng jotono no koboknai age ni haino chwng koboknai ta. Sengkrak festival bwswk bisi palaijak phaikha, tabuk se jora 2024 wng phaikha. Palaijak. Abo to lekhajaknai se kwrwi kha je chwng Molsom wngmani, Tripura o chwng tongmani. O hoite no chwng Sengkrak festival hinwi palio. Plus, bwswk omor wngnai? Abo to ang saimaya, bwswk omor wngman, wngkhana chwng Molsom rok tongmani o ha o. Wngano, prai no, je bwi satwi no wngnai. Abo kaisa, chwng mela khaimani kheno, festival khaimani kheno, 2004 thai kheno chwng khai tongo. Age to puja rok rw ta. Puja mangno rogo, Khopui Khosa hinwi sao ta chwng. Oh, mela khaijakmani hwnkhe no 2004 ni khailai phai. 2004 ni. 2024. 24. Age mela khaina swkang, haino jan jan nok rogo omo hai. Ja jan nok ya, age mela khaiya phano ta, o para o no phaiwi kami ker phaio, ker puja mane Khoser, chwng sao ta Khopui ser. Haikhe bosoro waisa chwng chini Sengkrak baba no khulumo. Palwi ta, hwnkhe amo Khoser hwnmani kheno chwng kami kermani, kami kerwi Sengkrak baba no chwng puja rwo. Thangnai bisi slai taklai bomo hai rok tei bo de hom dom khe palijaknai? Asa khaio je thangnai bisi saino ta hom dom wngnai hinwi asa khaio, bai hwnmale chini amchaini bidayok bo tini je sama mote hwnkhe teino hom dom wngnai, hwnkhe line department rok bo teino sema saino borok fine no kisa boxing jak laha, haini bagwi no teino hom dom wngnai hinwi kha khaio ta. Nini mung bo jaga to? O, ani mung kheno Jugol Krishna Molsom, Molsom dophani Joint Secretary, ani parang kheno Jolkho.